Selamat pagi semua pelajar. Pada hari ini, Cikgu mau kamu buka muka surat 47 buku teks pendidikan moral kamu. Dan hari ini kita akan belajar unit 5 yang bertajuk Serlahkan Potensi Diri. Dalam unit ini, apa yang akan Anda belajar adalah berkaitan tentang kekuatan dan kelemahan diri, cara memperbaiki kelemahan diri, contoh kekuatan diri, menghargai keistimewaan diri, mengaplikasikan potensi diri untuk kesejahteraan hidup. Nilai-nilai yang berkaitan dengan unit ini adalah nilai kerajinan, kejujuran, harga diri, hemat tinggi, kesederhanaan, dan bertanggung jawab. Setiap manusia mempunyai potensi diri, begitu juga dengan diri Anda. Apa maksud potensi diri? Potensi diri bermaksud bakat, kebolehan, atau kekuatan yang ada pada setiap orang. Namun, masih terdapat individu yang belum sadar akan potensi yang ada dalam diri mereka. Jadi, apabila Anda sudah mengenali potensi diri Anda, mudah untuk Anda mencapai kejayaan dalam bidang yang Anda hendak ceburi. Cara untuk mengenali potensi diri adalah Anda haruslah kenal pasti kekuatan dan kelemahan yang ada pada diri Anda. Yang kedua, Anda haruslah menghargai keistimewaan diri Anda. Dan yang ketiga, sentiasa berpikir bagaimana cara untuk memperbaiki kelemahan diri. Oke, cikgu mau kamu bertanya pada diri kamu, apakah potensi yang ada pada diri Anda? Yang pertama, kreatif. Adakah saya seorang yang kreatif? Lihat muka surat yang selanjutnya. Saya mempunyai banyak ide. Saya melihat sesuatu dari pelbagai sudut. Saya berani mengambil risiko untuk menghasilkan sesuatu yang baru. Kemudian potensi yang ada pada diri Anda yang kedua. Adakah Anda seorang yang petah berbicara? Jika Anda seorang yang petah berbicara, kemungkinan Anda suka bercakap tentang pelbagai perkara yang boleh menambahkan ilmu pengetahuan. Anda juga mungkin petah berkata-kata. Suka melukis. Saya mempunyai bakat dalam seni lukis. Saya boleh melukis dengan cantiknya. Saya sanggup menghabiskan masa yang lama untuk menghasilkan sesuatu lukisan. Cara saya mengembangkan potensi. Yang pertama, kreatif. Bagaimana untuk kembangkan potensi diri Anda jika Anda seorang yang kreatif? Yang pertama adalah mencari ide baharu daripada pelbagai sumber seperti bahan bacaan dan internet, menyertai pertandingan reka cipta dan juga inovasi. Jika Anda seorang yang petah berbicara, Anda boleh menonton cara orang lain berpidato dan berbahas, meningkatkan pengetahuan dengan membaca pelbagai jenis bahan bacaan. Yang ketiga, jika Anda suka melukis, Anda boleh mengikuti kelas seni lukis, menyambung pelajaran dalam bidang seni lukis. Itu semua adalah contoh bagaimana cara untuk kembangkan potensi dalam diri Anda. Di samping mengetahui potensi diri, Anda juga perlu kenal pasti kelemahan diri dan juga berusaha untuk memperbaikinya. Dan coba tanya pada diri Anda, apa kelemahan yang ada dalam diri saya? Adakah Anda seorang yang pemalu, lemah dalam bahasa Inggris ataupun subjek yang lain?
Oke, lihat Anda seorang yang pemalu. Saya malu bercakap di hadapan orang ramai. Saya bimbang, orang mentertawakan saya. Kemudian kelemahan yang kedua adalah lemah dalam bahasa Inggris. Saya tidak pandai dan tidak mempunyai keyakinan untuk bertutur dalam bahasa Inggris. Jadi bagaimana cara saya untuk memperbaiki kelemahan diri itu? Oke, cara yang untuk memperbaiki rasa malu, dan juga lemah dalam bahasa Inggris. Yang pertama, saya perlu lebih kerap bergaul dengan orang lain. Ini untuk membina keyakinan diri dalam diri Anda. Yang kedua, saya perlu berlatih di hadapan cermin untuk meningkatkan keyakinan diri. Kemudian saya perlu berani untuk bertutur dalam bahasa Inggris. Saya akan bertutur dengan guru dan rakan supaya mereka boleh membantu saya membetulkan kesalahan dan menambah kosakata. Oke, setelah mengenal pasti kekuatan dan berjaya mengatasi kelemahan diri, Anda boleh menentukan kerjaya yang ingin diceburi pada masa hadapan. Tahukah Anda kerjaya yang bersesuaian dengan potensi yang dimiliki? Oke, kita lihat satu persatu. Kerjaya yang bersesuaian dengan potensi diri merujuk kepada bahasa. Anda boleh menjadi seorang penyajak. Oke, Anda seorang yang berpotensi dalam bidang matematik. Anda boleh menjadi seorang jurutera. Oke, kemudian yang ketiga, visual ruang. Anda boleh menjadi pelukis. Oke, kemudian yang keempat, kinestetik. Anda boleh menjadi atlet sukan. Kemudian Anda berbakat dalam bidang musikal. Anda mungkin boleh menjadi penyanyi ataupun pemuzik. Oke. Yang seterusnya adalah interpersonal. Anda boleh menjadi juru heba. Kemudian intrapersonal, Anda boleh menjadi pakar motivasi. Kemudian yang terakhir adalah naturalis. Anda boleh menceburi bidang seperti menjadi pegawai perhilitan. Oke. Ketika mengarungi kehidupan untuk mencapai kejayaan, kita pasti akan menghadapi pelbagai dugaan dan halangan. Kita jangan mudah berputus asa. Kita juga hendaklah sentiasa memperbaiki segala kelemahan yang ada, serahkan potensi yang dimiliki untuk terus berjaya untuk mencapai kejayaan yang lebih gemilang.